Assalamualaikum, berjumpa lagi bersama saya Anari di channel YouTube Belajar Kreatif. Kali ini saya akan membahas cara membuat ramuan alami untuk mengobati batuk, sakit tenggorokan, infeksi saluran pernapasan dan ramuan untuk membantu sistem kekebalan tubuh. Sebelum kita lanjut jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share ya. Oke langsung saja kita simak videonya ya. Jahe dan madu untuk mengobati batuk. Campurkan irisan jahe segar dengan madu. Konsumsi campuran ini untuk membantu meredakan batuk. Daun mint untuk mengobati sakit tenggorokan. Rendam daun mint segar dalam air panas. Tunggu hingga dingin dan saring, lalu minum. Rendaman daun mint ini dapat meredakan sakit tenggorokan. Selain itu, daun sirih juga dapat digunakan untuk meredakan sakit tenggorokan. Keringkan daun sirih dan rebus dalam air. Gunakan air ini sebagai kumur-kumur. Air lemon dan madu untuk membantu sistem kekebalan tubuh. Campurkan air lemon segar dengan madu lalu minum secara teratur. Campuran air lemon dan madu dapat membantu sistem kekebalan tubuh. Selain itu, jahe dapat juga digunakan untuk membantu sistem kekebalan tubuh dengan cara rebus potongan jahe dalam air biarkan dingin lalu minum. Bawang putih untuk mengobati infeksi saluran pernapasan. Konsumsi bawang putih mentah atau digunakan dalam masakan dapat membantu mengobati infeksi saluran pernapasan.